Уе зӕр хорз. Комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ, студийы Калоты Дзерассӕ, мӕ бон нӕ равдысты. Ӕппӕтадӕмон патриотон акци «Уӕлахизы диктант» райдыдта. Бӕстӕйы архайынц нӕ республикӕ дӕр. Нӕ иумӕйаг историйӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. Инфекциты ныхмӕ тох кӕнынӕн хуыздӕр мадзал профилактикӕ 24 апрелы бӕстӕй райдыдта иммунизацийы къуыри. Прививкӕтӕ кӕнынц нысангонд календармӕ гӕсгӕ, бӕлвырддӕр нӕ программӕйы. Уымӕл къултӕ царӕй тӕдзынӕг ӕмӕ куыд фӕстиуӕг, афтӕ электрон тыхы хӕлд хызтӕ. Фарон октябры мӕйӕ нырмӕ Мӕздӕджы бирӕфатерон хӕдзары цар у гом. Цӕмӕн афтӕ рауад ӕмӕ фарста кӕд аиуварс кӕндзысты, уый базыдта. Фашизмы ныхмӕ тохы йӕ цард чи радта, уыдоны нӕмттӕ хъуыды кӕнгӕйӕ, Стыр Уӕлахизы 80 азы бонмӕ Дзӕуджыхъӕуы фӕзынд маркӕ. Кадджын мадзал арӕзт ӕрцыд горӕты посты сӕйраг хайады. Маркӕйыл нысан фыццаг сӕвӕрдта Сергей Меняйло. Мадзалмӕ ӕрбацыдысты ветеранты советы уӕнгтӕ ӕмӕ филателистты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Регионы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, мадзалӕн ахсджиаг нысан кӕй ис, уый. Афтӕмӕй бахъахъхъӕндзыстӕм нӕ адӕмы ӕмӕ ӕгас бӕстӕйы истори. Это марка тоже станет таким же рубежным событием, да, которое запечатлит в истории дату 80-летия Великой Победы. И гашение, конечно, у нас здесь в республике. Ну а так хочу всех поздравить с наступающим великим праздником Днем Победы. Ӕппӕтадӕмон патриотон акци «Уӕлахизы диктант» райдыдта 2010 азӕй фӕстӕмӕ йӕ расиды Иугонд Уӕрӕсе. Фарӕстӕм майы агъоммӕ ахсджиаг мадзал арӕзт ӕрцыд 100 бӕстӕйы. Тестытӕ ратӕлмац кодтой 10 ӕвзагмӕ, се хсӕн араббаг, китайаг, португайлаг, туркаг ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны нӕ иумӕйаг историйӕ сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ӕмӕ парламенты сӕрдар Тускъаты Таймураз. А нам это знать надо. Почему? Потому что Осетия – это боевой регион, это битва за Кавказ, это Эльхотовские ворота, это и, с другой стороны, поддержка тыла. Да, и у нас более 100 тысяч ушло на фронт, и каждый второй или третий не вернулся с фронта. Очень серьезный вклад в сохранение нашей исторической памяти. Народ многонациональный, который имеет такую историю, он непобедим. И все те задачи, которые сегодня наши братья решают в зоне специальной военной операции, уверен, будут успешно решены. Цӕгат Ирыстоны радих кӕндзысты 200 бынаты. Традицимӕ гӕсгӕ сӕйраг фӕз ис Национ музейы. Ӕмткӕй Уӕлахизы диктанты архайдтой 8000 цӕрӕджы, уыимӕ ма онлайн хуызы дӕр. 35 фарст ӕмӕ 45 минуты дзуапп раттынмӕ. Фыццаг хатт партийы сӕрдар Дмитрий Медведевы амынддзинадмӕ гӕсгӕ хӕслӕвӕрдты хай баст уыдысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операциимӕ. Патриотон хъомылад ӕмӕ истори бахъахъхъӕнын сты Иугонд Уӕрӕсе адӕмон программӕйы сӕйраг здӕхтытӕ. У нас ежегодно бывают победители федерального уровня. В прошлом году у нас военнослужащий из города Моздок присутствовал на Поклонной горе, ему вручали сертификат победителя. Кроме того, хочется отметить, что в некоторые вузы принимают сюда при поступлении, зачитывают порядка 5 баллов дополнительных. Но это в основном касается исторических вузов. Абон ма Сергей Меняйло хъӕбатырдзинады ордентӕ радта, 1955 азы чи фӕдӕлдон, уыцы линкор «Новороссийск» службӕгӕнджыты бинонтӕн. Уыцы бӕллӕхы чи бахауд, уыдон хсӕн уыдысты не мзӕххонтӕ Цӕгат Ирыстонӕй рацӕуджытӕ. Уыдон кӕронмӕ ӕххӕст кодтой сӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ, сӕ цардӕн тӕссаг уавӕрты сӕхи равдыстой ӕхсарджынӕй. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, бирӕ азты фыдбылызы тыххӕй информаци уыд сусӕггаг. 1999 азы Уӕрӕсейы президент указмӕ гӕсгӕ экипажы ирвӕзын кӕнгӕйӕ лӕгдзинады тыххӕй хорзӕхгонд ӕрцыдысты 716 адӕймаджы, уыдонӕй 613 сӕ амӕлӕт фӕстӕ. Уӕдӕй дӕсгай азтӕ рацыд, фӕлӕ абон дӕр хӕрзиуджытӕ ссарынц хъайтарты сӕ бинонты уылты. Ӕндӕр темӕтӕм агротуризмы райрӕзтыл ӕрдзырдтой Дзанайты Барисы разамынды ӕмбырды. Ацы аз къабазӕн цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кӕндзысты, уыдоны бӕрц у 140 милуан сомы. Ӕххуыс райстой 14 хъӕууон хӕдзарадон куыстуаты. Амалхъом Джиоты Игорь Кӕрдзыны иу мӕрдӕг гектарыл аразы цады цур ӕрбынат кӕнынӕн фӕзуӕттӕ. Конкурсы руаджы райста 10 милуан сомы ӕмӕ сарӕзта 5 модулон хӕдзары. Дзуарыхъӕуы мастер Прайм Березка 13.25 милуан сом аргъ гранты руаджы аразы 2 хӕдзары цӕрӕн ӕмӕ модулон. Ахӕм проекттӕ фӕзындзысты Цӕгат Ирыстоны ӕндӕр хъӕуты дӕр. Дзанайты Барис бабар кодта хъӕууон хӕдзарады министрадӕн, цӕмӕй агротуризм программӕ ӕххӕстгонд ӕрцӕуа 100% онг. Уый хыгъд бацӕттӕ кӕнын куыстыты фӕтк, бӕрӕг кӕнын афойнадыл ӕххӕстгонд цӕуынц ӕви нӕ, сӕйрагдӕр у ӕхцайы фӕрӕзтӕй раст пайда кӕнын. Второй год подряд у нас реализуются проекты. Мы с вами понимаем, это рабочие места, отчисления в бюджет, ну и самое главное, комфорт не только жителей нашей республики, но и туристов. Министерство сельского хозяйства республики помогало нам при подаче заявки, консультировала максимально, в общем, все, что нужно было, мы получили для того, чтобы достойно представить этот проект в Министерстве сельского хозяйства Российской Федерации. Дыууын цыппӕрӕм ӕртынӕм апрелы онг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон организацийы хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ бӕрӕг кӕнынц иммунизацийы къуыри. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй вакцинаци у сӕйраг мадзал бирӕ инфекцион низты ныхмӕ тохы. Бӕстӕйы аразынц специалисттӕн, сывӕллӕттӕн ӕмӕ хистӕр кары адӕмӕн. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управленийы специалисттӕ ӕрвылаз дӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ раиртасынц. Раттынц амынддзинӕдтӕ дзӕбӕхгӕнӕн профилактикон куыстуӕттӕн. Фӕнысан кӕндзыстӕм, иммунизаци у барвӕндон хъуыддаг. Уӕрӕсейы алы гражданинӕн дӕр йӕ бон у бынӕттон терапевт кӕнӕ педиатрмӕ фӕсидын ӕмӕ сын вакцинӕ скӕндзысты нысангонд схемӕмӕ гӕсгӕ. Всемирная организация здравоохранения. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕппӕтдунеон организаци снысан кодта, профилактикон вакцинаци цӕрджыты 95%-ыл кӕй хъуамӕ аххӕсса. Нӕ республикӕйы афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ ӕппӕт инфекцион низты ныхмӕ прививкӕтӕ конд цӕуынц. Ныридӕгӕн иммунизаци кӕнынц полиомиелит ӕмӕ фадынӕджы ныхмӕ. Хауынц ӕм алыхуызон аххосӕгтӕм гӕсгӕ прививкӕ кӕмӕн не скодтой, уыцы сывӕллӕттӕ. Иммунизацийы схемӕйӕ хатгай фӕиппӕрд вӕййынц медицинон бӕрӕггӕнӕнтӕ кӕнӕ ныййарджыты фӕндонмӕ гӕсгӕ. Фӕлхасадмӕ цӕстдарды управленийы раиртӕстой иммунологон къамисты куыст. Сбӕрӕг, прививкӕ скӕнын кӕмӕн ӕмбӕлы, уыцы къорд. Дзӕбӕхгӕнӕн профилактикон куыстуӕтты архайд райдыдта. Футбол Академи Алани ацыдысты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ахуыртӕ. Ӕрхъуыдыгонд цаумӕ гӕсгӕ бӕстыхай ӕрцыд зынгсирвӕзт. Арт апарахат 35 квадратон метры фӕзуатыл. Уӕладзгуытӕ фӕздӕджы бын фесты. Ирвӕзынгӕнджытӕ сывӕллӕтты ӕдас ранмӕ ракодтой. Сӕ ӕдасдзинад уыд ахуырты сӕйраг нысан. Ӕдӕппӕтӕй бынаты уыд 60 адӕймаджы. Специалисттӕ бакуыстой фӕткмӕ гӕсгӕ. Сӕ размӕ вӕрд хӕстӕ ӕххӕстгонд ӕрцыдысты. Архайдтой 100 специалисттӕ ӕмӕ техникӕйы 23 иуӕджы. Территориальный гарнизон проводит раз в месяц данное учение. Соответственно, все подразделения, которые находятся на территории республики, собираются и отрабатывают данные элементы по второму либо третьему рангу пожара, по повышенному. Ӕппӕталайнаг сыгъдӕджыты номыл аргъуанӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ арвыстой гуманитарон ӕххуыс. Нысангонд уыд Куадзӕны бӕрӕгбонмӕ. Ирон чъиритӕ, цыхт, ӕйчытӕ, дон, сусӕггӕнӕн хызтӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Ӕххуысы уӕз у 10 тоннӕмӕ хӕстӕг. Хойрӕгтӕ сӕмбырд кӕнынмӕ ӕххуыс кодтой амалхъом адӕм ӕмӕ цӕрджытӕ. Сылгоймӕгтӕ сӕхӕдӕг скодтой бӕрӕгбоны хӕринӕгтӕ. Уырны сӕ, хӕдзарӕй ӕрвыст хойрагӕй нӕ хӕстон фӕсивӕды зӕрдӕтӕ тынгдӕр кӕй барухс уыдзысты. Ныридӕгӕн не фсӕддонтӕн ахӕм узӕлд уӕлдай ахсджиаг ӕмӕ хъӕугӕ у. Куадзӕны бонты Уыцы хорздзинад хорз адӕм саккаг кодтой, цӕмӕй не фсымӕртӕн хӕсты быдыры цы лӕппутӕй фӕсивӕд не фсымӕртӕ, уыдонӕн нӕ куадзӕны цинӕй гыццыл хай скӕнӕм ӕмӕ сын куадзӕн арфӕ ракӕнӕм. Чырысти райгас, зӕгъгӕ, цӕгӕй райгас, мӕнӕй хорзӕх уӕд ӕмӕ сын мӕнӕ бӕрӕгбоны фынгыл цы мбӕлы сывӕрӕн ӕртӕ чъирийӕ кусӕрттагӕй, куадзӕнӕйчытӕй, сырхӕйчытӕй, цыхтӕй, стӕй ма мӕнӕ ӕндӕр мигӕнӕнтӕй, уым хӕсты быдыры лӕппуты цы фӕхъӕуы дарӕсӕй. Бузныг фыццаджыдӕр хорз адӕмӕн, чи нӕм фӕкастис. Стӕй мӕнӕ нӕ не мзӕххонтӕн, нӕ хотӕн бирӕтӕ сӕхи къухтӕй, чи хъуыддагӕй, чи та хи къухӕй саккаг кодта уыцы хорздзинӕдтӕ. Хорз, дам, ма ракӕн ӕмӕ фыд ма ссарай, зӕгъгӕ, ӕмбисонд ӕрцыд Мӕздӕджы бирӕфатерон хӕдзары цӕрджытыл. Ӕмткӕй сӕ бирӕуӕладзыгоны уавӕр ӕвзӕр нӕ уыд, фӕлӕ адӕмы фӕндыд ноджы фӕхуыздӕр кӕнын сӕ цӕрӕнбынат. Курдиат балӕвӕрдтой, цӕмӕй сын коммуникацитӕ сног кӕной. Уымӕй райдыдтой сӕ къуылымпыдзинӕдтӕ. Хъуыддаг цӕмӕн афтӕ рауад, уый бамбарын кӕнын ӕнцон нӕу. Цӕрджытӕ ӕххуысагур фӕцыдысты адӕмон фронтмӕ. Активисттимӕ бынатмӕ раст не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Кцойты Тамила. Бирӕфатерон хӕдзармӕ бахизгӕйӕ адӕймаг ӕвзӕр тӕф бамбары. Фатерты дӕр уавӕр хуыздӕр нӕу. Валентина Артеменкойы цӕрӕнбынаты пол донӕй байдзаг. Цӕрджытӕ хуыздӕры тыххӕй курдиатимӕ фӕсидтысты бындурон цалцӕджы фондмӕ, баивын сын кодтой коммуникацитӕ. Специалисттӕ ма рахастой уынаффӕ хӕдзары сӕр баивӕн. Цыбыр рӕстӕгмӕ систой, фӕлӕ йӕ ногӕй бамбӕрзын ферох кодтой. Куыстытӕ ӕххӕст кодтой афӕдзы ӕрдӕг. Уыцы рӕстӕгмӕ алы къӕвдайы дӕр цӕрджытӕ катай цыдысты. Да, вот с-под шкафа, я ж не могу его отодвинуть. С-под шкафа вот сюда вода вытекала, говорю, здесь вытирала только и все. А там, видно, потому и воздух такой, что у нас это, сырость. Оно все там, притом у нас двойные потолки, понимаете, оно сразу не протекло. Цар ӕвиппайды тӕдзын нӕ райдыдта, гипсокартон уымӕлад йӕхимӕ сдзырдта. Куысджытӕн бузныг, адӕмы сӕ бӕллӕхимӕ иунӕгӕй нӕ ныууагътой. Куыд сӕ бон уыд, афтӕ бавнӕлдтой хъуыддаг хуыздӕр кӕнынмӕ, фӕлӕ бынтон раст архайд не равзӕрстой. Зӕгъын мӕ хъӕуы уый, ӕмӕ подрядчик уавӕры тыххӕй фыццӕгтимӕ зыдта. После этого они там понакрывались внизу, ну, в смысле, не перекрытие, а перекрытие было накрыто старой пленкой, лопнутая пленка, из-за этого и бежало все. Они понакидали на потолок, ну, понаходили вот такие вот, что-то, целлофан какой-то, скажем так. Для чего? Для того, чтобы не пробегало. Ну, где-то у нас стояло в нормальном состоянии до начала марта. Мартъийы къӕвдатӕ куы сарӕх сты, уӕд уавӕр фӕфыддӕр. Цартӕ цӕхцырджытӕ фестадысты, донӕй уӕзӕй-иу ӕркалдысты. Къултӕ хъуына кӕнын райдыдтой, электрон тыхдӕттӕн телтӕ иу судзӕнвонг уыдысты. Ныртӕккӕ дӕр рухс ӕппӕт фатерты нӕй. Уавӕр аиуварс кӕнынмӕ уайтагъд февнӕлдтой разамындӕттӕг компани. Йӕ разамонӕг райдыдта фарстатӕ иуварс кӕнын. С подрядной организацией, с представителем подрядной был разговор, что на момент подписания акта, пока не будут устранены все недоделки по квартирам, не считая основная кровля, акт подписан ввода в эксплуатацию дом не будет. То же самое, если пострадали собственники у нас по квартирам, то управляющие компании пострадали подъезды, общее имущество. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытимӕ цӕрджытӕ фембӕлдысты, зӕрдӕ сын бавӕрдтой ӕппӕт хӕстӕ сӕхимӕ райсынӕй. Фӕлӕ цары ӕмӕ фатерты цалцӕг ныддӕргъвӕтин. Амалхъом адӕймаг Джыккайты Гиви куыд зӕгъы, афтӕмӕй адӕмы раз сӕ ныхас сӕххӕст кӕндзысты. Ближе к выходным уже приступим к ремонтам во всех До какого квартирах. срока вы отремонтируете квартиру? Приблизительно в течение 10 дней. Полностью все квартиры отремонтируем. Адӕм сӕ хъаст бахастой адӕмон фронтмӕ. Активисттӕ бынатмӕ ӕрцыдысты, федтой фатертӕ, бацӕуӕнтӕ. Аныхас кодтой цӕрджытимӕ, ныфс сын бавӕрдтой, уавӕрмӕ сӕ хъус кӕй дардзысты, уымӕй. Куыстытӕ райдыдтой октябры фарон ӕмӕ ныр дӕр ма нӕма фесты. Мӕ мӕнӕ уынӕм, кусджытӕ кусынц, фӕвӕййынц цар, фӕвӕййынц крыша, фӕлӕ адӕмы уыйбӕрц рӕстӕгмӕ дон сыл фӕкалди, сӕ сӕрмӕ ӕппындӕр ницы уыди целлофан йеддӕмӕ ӕмӕ бирӕ фатертӕ доны бын фесты. Ӕмӕ сӕ ныр фӕнды, цӕмӕй сын сӕ фӕстӕмӕ куыд уыдысты, афтӕ срӕсугъд кӕной, сыстӕм фыстӕгтӕ фонд капитального ремонтмӕ, цӕмӕй уыдон дӕр подрядчикмӕ фӕкӕсой ӕмӕ цӕмӕй тагъд рӕстӕджы ацы фарстатӕ сраст кӕной. Мониторингы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ курдиат арвитдзысты Цӕгат Ирыстоны бирӕфатерон хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фондмӕ. Сӕйрагдӕр у цӕрджыты фарсмӕ баллӕуын. Мах та адӕмон фронты активисттимӕ иумӕ кӕсдзыстӕм уавӕр куыд ивдзӕн, уымӕ. Кцойты Тамила, Мелыккаты Алинӕ, Малиты Данил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Нырыккон технологитӕ не рвылбон царды фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Ӕххуыс та нын сты алыхуызон хатгай ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты дӕр. Рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Сфӕнд кодтой арӕны сӕрты ахизынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕг шофыртӕм фӕкӕсын. Телеграммы цы бот сарӕзтой, уый алы бӕлццонимӕ дӕр йӕхи взагыл дзуры. Цы хуызы хӕсдзӕн пайда, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Уырыссаг, англисаг, сомихаг ӕмӕ туркаг бирӕвзагон телеграм-бот арӕзтой афӕдзы рдӕг. Сервисыл Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты бакуыстой ӕмӕ уӕзласӕн хӕдтулгӕты шофыртӕн ӕвдисы электронон рад. Арӕн гом у ӕви нӕ, уый дӕр дзы базонынц. Боныхъӕд та бӕлвырдӕй, температурӕ ӕмӕ уарынты тыххӕй хъусынгӕнинӕгтимӕ. Все слышали про проблемы с проездом через Алчидӕр фехъуыста Уӕллаг Ларсы уылты ацӕуыны зындзинӕдты тыххӕй арӕныл арӕх рад сӕвзӕры. Уымӕн йӕ аххосӕгты хсӕн, зӕгъӕм, зӕйтӕй тас ӕмӕ боныхъӕдимӕ баст ӕндӕр уавӕртӕ. Информаци ӕмбӕхст нӕу ӕмӕ интернеты ис. Машинӕты номыртӕ дӕр фендзынӕ, фӕлӕ арӕныл хатгай мингай дӕр вӕййынц ӕмӕ шофырты йӕ рад базоныны тыххӕй ног ӕмӕ ногӕй сайтыл йӕ машинӕ агурын бахъӕуы. Университеты сӕрмагонд центры иртасынц Уӕллаг Ларсы уадзӕн пункты куыст. Ам куыд зӕгъынц, афтӕмӕй тӕккӕ зындӕр уыд бӕрӕггӕнӕнты бындур саразын, уымӕн ӕмӕ дзы ӕвӕрд ис информацийы сӕдӕгай гигабайты. Мы планируем внести прогнозирование. Фӕнды ма нӕ бӕрӕггӕнӕнты рагзагъд бахӕссын, ома куыддӕр шофыр йӕхи срегистраци кӕна, афтӕ йӕ бон суыдзӕн арӕны сӕрты ахизыны рӕстӕг базонын. Уый тыххӕй нӕ иу-дыууӕ мӕйы уӕддӕр бахъӕудзӕн. Бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕрӕмбырд кӕнӕм. Фӕстӕдӕр та арӕныл шофыртӕн уыдзысты QR-кодимӕ гӕххӕттытӕ. Афтӕ телеграм-боты тыххӕй базондзысты. Шофыр-иу суанг хъусынгӕнинаг дӕр райсдзӕн, зӕгъӕм, уавӕр аивта, уӕд. Къуылымпыдзинӕдтӕ ӕмӕ рӕттӕ йӕм къаддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕн, уый та ныридӕгӕн дӕр бӕлвырд у. Телеграм-ботӕй пайда кӕныны ӕууӕлтӕ базонӕн уыдзӕн центры сӕрмагонд сайтыл. Дзадзойты Фатимӕ, Лейсан Диардица, Дедегкаты Маирбег, Малиты Данил, Ирыстоны хабӕрттӕ. Тых, лӕгдзинад ӕмӕ ныфс ӕнудӕсӕм мотоӕхсӕн дивизи ацыд ӕфсӕддон спортивон хъазт Уӕлахизы финал. Традицимӕ гӕсгӕ Уӕлахизы нысантӕ рахастой фароны уӕлахиздзаутӕ Кӕрдзыны скъолайы командӕ «Виктория». Архайджытӕн раарфӕ кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветеран Арутюн Хачикян. Смотрю на вас, радуюсь. Какие вы красивые, молодые, счастливые. И будьте еще счастливы. Очень рад. Поздравляю вас с спортивной соревнований. Пусть победит, кто сильнее. Ацы аз Дзӕуджыхъӕумӕ республикӕйы районтӕй фараст командӕ ерыс кодтой цыппар къӕпхӕны. Хъазты снысан кодтой Стыр Уӕлахизы 80 азмӕ. Куыд зонынц хӕцӕнгарз ӕмбырд кӕнын, хӕцӕнгарзӕй ӕхсын сӕ хъарудзинад. Ацы соревнованитӕ хонынц Победа. Мӕ бон базондзӕн, чи райсдзӕн фыццаг бынат. Мӕ зӕрдӕ та сын зӕгъы, цӕмӕй абон рамбула тыхджындӕр командӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ фӕлладуадзӕн бонтӕ хи фӕндиаг арвитут мӕнӕ ног фембӕлдмӕ.